Bonjour ou bonsoir. Aujourd'hui, nous sommes le 14 novembre et c'est mon anniversaire. Je profite de ce jour-ci pour ouvrir ma chaîne à des textes de théâtre. Pour la première, il s'agit du monologue de Don Luis à l'acte 4, scène 4 de Don Juan de Molière. Ce monologue est attaché à un acteur que j'ai connu et qui, hélas, est parti dans un monde meilleur, Roger Porlon. Vous ne le connaissez pas, bien sûr, il s'agit d'un acteur toulousain. Vous avez sa photo sur la vidéo. Cet homme respirait la poésie, le théâtre et le travail bien fait. J'ai eu la chance de jouer avec lui à 2 reprises. Ça a été pour moi une véritable leçon de théâtre. Avant cela, j'étais en coulisses. J'ai pu écouter Roger dans Don Juan de Molière, où justement il interprétait Don Luis. Il m'a laissé en mémoire une prestation incroyable et un monologue qui m'a marqué à vie. Donc, aujourd'hui, je lui rends hommage en interprétant à mon tour ce monologue. Le rythme des publications des textes de théâtre se fera plus épisodique, 1 à 2 fois par mois selon les capacités. Maintenant, je vous laisse encore quelques secondes et le texte va démarrer. Je vois bien que je vous embarrasse et que vous vous passeriez fort aisément de ma venue. À dire vrai, nous nous incommodons étrangement l'un et l'autre. Et si vous êtes là de me voir, je suis bien là aussi de vos déportements. Hélas, que nous savons peu ce que nous faisons quand nous laissons pas au ciel le soin des choses qu'il nous faut, quand nous voulons être plus avisés que lui, et que nous venons à l'importuner par nos souhaits aveugles et nos demandes inconsidérées. J'ai souhaité un fils avec des ardeurs non pareilles. Je l'ai demandé sans relâche avec des transports incroyables. Et ce fils que j'obtiens en fatiguant le ciel de vœux et le chagrin et le supplice de cette vie même dont je croyais qu'il devait être la joie et la consolation. De quel œil, à votre avis, pensez-vous que je puisse voir cet amas d'actions indignes dont on a peine, aux yeux du monde, d'adoucir le mauvais visage? Cette suite continuelle de méchantes affaires qui nous réduisent à toute heure à lasser les bontés du souverain et qui ont épuisé auprès de lui le mérite de mes services et le crédit de mes amis? Ah, quelle bassesse est la vôtre! Ne rougissez-vous point de mériter si peu votre naissance? Êtes-vous en droit, dites-moi, d'en tirer quelque vanité? Et qu'avez-vous fait dans le monde pour être gentilhomme? Croyez-vous qu'il suffise d'emporter le nom et les armes, et que ce nous soit une gloire d'être sortis d'un sang noble lorsque nous vivons un infâme? Non, non, la naissance n'est rien, où la vertu n'est pas. Aussi, nous n'avons part à la gloire de nos ancêtres qu'autant que nous efforçons de leur ressembler, et cet éclat de leur action qui répandent sur nous nous impose un engagement de leur faire le même honneur, de suivre les pas qui nous tracent et de ne point dégénérer de leur vertu, si nous voulons être estimés leurs véritables descendants. Ainsi, vous descendez en vain des aïeux dont vous êtes nés. Ils vous désavouent pour leur sang, et tout ce qu'ils ont fait d'illustre ne vous donne aucun avantage. Au contraire, l'éclat n'en rejaillit sur vous qu'à votre déshonneur, et leur gloire est un flambeau qui éclaire aux yeux d'un chacun la honte de vos actions. Apprenez enfin qu'un gentilhomme qui vit mal est un monstre dans la nature, que la vertu est le premier titre de noblesse, que je regarde bien moins aux noms qu'on signe qu'aux actions qu'on fait. Et je ferai plus d'état du fils d'un crochoteur qui serait honnête homme que du fils d'un monarque qui vivrait comme vous. Monsieur, si vous étiez assis, vous en serez mieux pour parler. Non, insolent, je ne veux point m'asseoir, ni parler davantage.
et je vois bien que toutes mes paroles ne font rien sur ton âme. Mais sache, fils indigne, que la tendresse paternelle est poussée à bout par tes actions, que je saurai, plus tôt que tu ne penses, mettre une borne à tes dérèglements, prévenir sur toi le cours du ciel, et laver par ta punition la honte de t'avoir fait naître.